Kopi a-zone nangsi nanglitum nang? Nelitum ladak Dikhowmajak havar pen. Tangte nanglitum kecheng pen pini kejut arni an, pini ke abang po, Karbi festival. Laso kachemate along nanglitum pini kesung ketora lapuson chetong nang. Kesung ketora mati la isi do, nelitum dak president atum kedam. Dak boha kesang gitu, kesang gitu. Kesang gitu. Tangte kedamtang pen pining ikalong pen Karbi festival ketalon ber achetai, Taralangso ahavar kachelar theklong. Chelar tang penang an aphrang adim pen kote chelar pilo, aphrang ke non non lel tuhan kepado adim ta pekara ling lo piti. Pada kote penang an so-arlo atum ke pining li pusitame chechar plot bang ke la en nanti pita la bang mesen lo. Lapen ladak non sola lo, Singmirjeng achetai tame penang an alel sam pipon lo. Lapen la penang an adak kepalang be phanon son, pala Gulhengpi putame kim rang pon lo. Lapen la exhibition mate Ispo havar amei pen kachepate abang pu bang phan seme. Non puthot kachepate ponji lake Delhi havar amei pen. Kadokave anto nangli pu le chelar lo pu. Laso kechelar ke komat ajoine lo pusi nangli jong nangli tu. Lake langnam-et lo pote. Delhi havar amei kachepate pondet pulote. CM sir. Puthot chesik meget chim hasi chimilo, Singhason havar amei. Tang pathe ajoine si laso havar kachelar lapen tenang ne ilitum la Karbi Anglong asong amei pu, Chandra Singh Kro, alangli kabor-i pen ajok penang an, alangli amei pu cholo pen penang an, alangli Chinthong havar amei pen chepate pondet puthot. Alangli Nilip havar amei pen kachepate lang kontri lo.